blɔfomɛi yɛ tɛŋŋ ni ŋmɛnɛ amɛba wɔ lo? Tswa, shi nɔ ko ba, tswa, nyɛya wɔ, tswa, omanye aba. Agoo, wɔmaŋbii, miiba nyɛdɛŋ, omanye. TV Africa, omanye aba nifeemɔ nɔ nɛɛ. Ŋmlɛtswaa egbɛ kɛ wɔdamɔ mashi ko ni mɛni yaa nɔ yɛ jɛmɛ. Kɛji ato bo lumɔ, onyɛŋ ohe wɔtsɛ. Esa akɛ mɛi atara tsoku ya, mɛi afee otsoku efaa, mɛi afee ogbɛnɔ wielɔi, ogbɛnɔ gbɛɛlɔi, mɛi afee onaa falɔi, onaa wielɔi, ohe falɔi, abu ohe ni awo bo ŋaa, akɛ wɔ atsa ya kɛtsu nii, no haa olumɔyeli efɛɔ wɔ, no haa olumɔyeli eshwieɔ shi. Kɛjɛ ni awo Abiasuma Teku Teku Tsu bata sɛi nɔ nɛɛ, Ga etoto lumɔ saŋŋ, wɔye abua ni Nii Ga enitsumɔ anyɛ ena shishi ni efɛo kɛya shɔŋŋ. Atsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ yɛ Ga hei srɔtoi srɔtoi. Mɛi ni ahole amɛ yɛ Ga akrowai amli, Ga maji krokomɛi amli, Ga akutsei amli, Ga hei srɔtoi srɔtoi. Ni baaye abua kɛha ni Ga sɛi, ni ji Ga Maŋtsɛ sɛi, Abiasuma, Apɛtɛshi Afenyi Abuaya, enyɛ eda shi jogbaŋŋ ni etsu nii kɛha ni ekpɛtɛ Ga, asha amɛ awo Ga sɛi shia. Enɛ feemɔ mli ni efee pɛŋ soo diɛŋtsɛ. Kɛ awo bo lumɔ, awo edamɔ Ga, otsɔ. Ablade abii, nyɛbaanyiɛ sɛɛ. Ga bii ni wɔyaa Ga sɛi shia, wɔkɔ, koni ato nɛɛ. Ni atsu amɛ, wɔ Ga sɛi shia, ni amɛkɛ Ga sɛi, ni nyɛ sɛi, mibɛ ji. Nyɛya wɔ, tswa, omanye aba. The installation of Ga Mantse King Tackie Teiko Tsuru called for the installation of other sub-chiefs, opinion leaders, youth leaders, queen mothers, youth group leaders, as well as Asafoatsɛmɛi and Asafoanyɛmɛi to help and aid in administration of Ga State. It is in this vein that people have been installed at various quarters, clan houses, and communities within Ga Mashie and the Ga State to help beef up the administration process of the Ga State. At Abola, to induct these leaders into the Ga Paramount Stool House were a host of supporters, family members, clan heads, clan leaders, priestesses, and chiefs to grace the occasion. The fontomfrom or Obonu drum was not lost in the scene. Gbɔmɛi akɛyeɔ maŋtsɛ. Wɔ ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ wɔbaawa fee kusum. Nɔ ni kusum ni esa ni wɔfee, wɔkɛ daa baashwie shi kɛha onukpai. Onukpai enyɔ ni ato nɛɛ ni abaatsɔ la mli nɛɛ. Amɛbaatsɔ la mli. Esɛɛbii yɛ hu. Lɛ hu, mɔ ni nyiɛ amɛhiɛ lɛ baalo amɛ fɛɛ deka. Wɔtsɛmɛi fɛɛ nyɛbajwa. Koni wɔtsu. Abiasuma. Abiasuma, Abiasuma, Aransu, Asante Suma. Naa Afi Okropong, Odugbantɔ, Obi Sasabule Kpokpo bi ayi. Awo ko kɛse. Baibolo kɛ jɔɔmɔ jara jɔɔ. Itum baahe ko, esɛɛ tsu kɛ gbɛ bii. Asoya baahe ko. Yao baahe ko. Fɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛbaahe ko. Akɔle aboyo, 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 awo, wɔfɔ tsɛ, abatua. Mɛi ni, Abiasuma. Sakumɔ Kplɔto da wo mo ye. Alɔgɔ bi alɔ. Nyantele la. Nyantele la. Nyantele la. Ataa, tsɛ tsɔ, tsɔ kɛ shu, ni tsɔ kɛ pina. Ŋmɛnɛ wɔdamɔ ni dada bua. Pai. Jeee mi tu. Shi ni Ga. Kɛ sɛitsɛ kɛ sa, kɛ Emakata, Asafoatsɛ. Kɛ mi Ga Maŋtsɛ afi yɛ wɔyi. Nyana. Mɛni wɔ. Wɔfee kusum kɛ maŋ aba shia nɔ, omanye kɛ shwɛ kɛ opinya. Naa tsɛmɛi, wɔtoo nɛɛ, wɔmiibi wala wɔha, wɔmiibi nu, wɔmiibi shwelemɔ. Naa yoo, naa ee. Naa yoo, naa ee. Naa yoo, naa ee. King be king. Amɛlo bi amɛlo. Shitsɛ, shitsɛ odoma. Obla mugi o, oble tɔtrɔ. Amɛfo, amɛfo, amɛna, amɛna. Tsɛmɛi, ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ ashi. Wɔgba ni ma, wɔgba ni ma. Wɔtsɛ ni kala ma shika to buta kpla. Kɛjɛ buta kpla kɛgbɛ wo. Wogbɛ kɛgbɛ shwila. Gbekɛbii oji kɛ na fɔ sa. Ŋmɛnɛ, ni abi fao nɛɛ. Ate, ate. Eba shi. Ni ba ni fa. Wɔle mi nɔ ko ee. Ewo afro ba ni kɛ shwa. Nyɛwo afro ba ni kɛ shwa. Ewo afro ba ni kɛ shwa. Mba ni na mɛi babaoo yɛ shia nɛɛ. Onukpai babaoo yɛ shia nɛɛ. Mba ni na mɔ fɛɛ mɔ etee eshi awo abla. Awo abla wɔ mi, kɛkɛ mi touch wɔ. Esɛɛ nɛɛ. Mɛni, ele ha ta shi. Wɔbi nyɛ ni awo enɔ abi. Wɔbi nyɛ ni awo enɔ abi. Wɔbi wala wɔha awo abla. Kɛ nɔ akɛ shwele. Lɛ tsɛ, lajɔ. Ŋmɛnɛ kɛ duma bi yɛ. Ŋmɛnɛ ŋa shishi de shwɛ. Ate, ate. Ate. Wɔkɔ ŋmɛnɛ ŋa shishi nɔ wɔkɛ shi. Eba wala. Ni wa. Gbɔmɔ akɛ bo osɛɛ yɛ, ona afee kɛ ni Ga ya. Eni oo, eni oo, gbɔmɔ akɛ bo, ona afee. Ni kɛ ni Ga fa, esɛɛ, atsi, ŋmɛnɛ, kɛ tɛtɛ kɛ tɛtɛ, yaanu akɛ, dako tsuru. Naa Amugi webii, ato, wɔto, ona afee, ni ni Ga, kɛ awo maŋtsɛ. Gbɔmɔ akɛ yɔɔ. Jeee maŋtsɛ baanyiɛ. Ni esɛɛ. Esɛɛ baakpa. Ni mɔ ko bɛ esɛɛ. Wɔgbɔmɔ akɛ yɔɔ maŋtsɛ. Woni ni. Iji Tɛko Tsu. King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ. Abiasuma. Bo ni oo. Lɛni, lɛni, bo ni oo. Lɛni, lɛni. Bo ni oo. Lɛni. Mɔ a oshi oo. Lɛni. Ona afee ni esɛɛ. Kɛkɛ ŋmɛnɛ efa. Esɛɛ. Atsi. Nɛkɛ. Kɛ fɛɛ na ni ena akɛ. Ni kwɛ bɛ. Ni kwɛ ni jina. Ena akɛ kɛ. Be ma bi yɛ yoo. Wɔ enɛ. Ŋmɛnɛ kɛ nyɛna. Wɔ. Wɔna je jɔtsɛ. Wala ee wala. Biɛ wɔ. Tsɛmɛi. Wɔto amɛ ni nɔ ko afia. Wɔto amɛ. Ni jɔɔmɔ afia. Tswa, ni omanye aba. Agboti kpakpa wɔya. Wɔya ee. Jaase po wɔya. Wɔya ee. Sɛɛ ko, sɛɛ dani oo. Akpoti oo, akpoti oo. Wɔmiitsɛ nyɛ kɛ Alaŋma shika to kuta prɛkɛ, kuta prɛkɛ, awo gbɛ ka gbɛ shika. Naa gbɛkɛ biɛ ji kɛ naa fɔ sa. Wɔmiitsɛ nyɛ kɛ shwɛ, wɔmiitsɛ nyɛ. Wala yɛ wala, yɛ wala. Naa Ga yɛ, wɔmiibi, ni Ga yɛ. Wɔ ni Ga wa mu, wɔmiibi. Ni Ga bo wɛ. Ga yɛ. Ga bo Ga. Ni Ga na akɛ, adamɔ shi. Wɔkpa fai. Nɔ fɛɛ nɔ ni tɔtɔ yɛ Ga. Wɔmiitsɛ nyɛ. Ni etsɛ nyɛ bajaje. Loo mɔ ni afi. Tswa. Yao. Yao. Several cultural performances were made amidst the chanting of war songs and the appellation of the Ga Mantse Abiasuma Kentaki Teiko Tsuru. Hundreds of people gathered at Abola for the occasion. The Ga Mantse Sɛi Afie, who is the priestess of the Ga Mantse Black Stool, also spoke to the Omanyaba team. Sɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛfainɛ, nyɛhaa omanye. Wɔha Ga fɛɛ omanye, wɔta shi yɛ King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ, ni ji Abiasuma, Boni, Boni, mɔ a oshi o, Boni. Bo ji Ga fɛɛ. Bo ji shitsɛ. Bo nɔŋŋ ji ataa. Ga fɛɛ mɔ pampam nɔ. Ehɔɔ kɔkɔ mli. Bɛ ebaafee mi akɛ, kɛ awo maŋtsɛ, enaa gbɔmɛi yɛ esɛɛ. Ni enaa mɛi ni awaa lɛ. Lɛɛlɛŋ, shia lɛ fɛɛ, bei, ekomefeemɔ bɛ. No hewɔ, kɛ Nii Ga kɛɛ eya he ko lɛ, esɛɛ feɔ shoo. Lɛɛlɛŋ ebatsɛ, ebote shia mli. Teiko Tsuru shia fɛɛ shia, etee jɛi, ebɔ mɔdɛŋ, ekɛ naajɔlɛ ha mɔ fɛɛ mɔ. Ni shia bafee ekome. Mɔ ko baabi akɛ, mɛni tara shi? Ani shia kome jeee shia kome? Teiko Tsuru, wɔyɛ shia, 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 akutsei, akutsei, wɔshia wulu. Ni nyɛfeɔ Teiko Tsuru. Shia nɛɛ, amɔ shia fɛɛ, emɔ fɛɛ hɔɔle, ni efee lɛ ekome. Ni eto. Wɔbanina ni shia, awoɔ shia manyɛmɛi, shia nyɛmɛi. Ni amɛwoɔ shia nyɛmɛi, amɛsaamɔ fɛɛ tamɔ manyɛmɛi saamɔ. Lɛɛlɛŋ, aye eko dã. Awo klɛŋklɛŋ, Naa Kɔɔkɔi awo eko. Naa Kɔɔkɔi ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, awo eko dã. Agbɛnɛ, awo Naa Ope Onyafi, lɛ hu awo klɛŋklɛŋ dã. Hewɔ wɔtsa nɔ. Hewɔ blema kpaa atsa nɔ. Ekomefeemɔ kɛkɛ. Nii Ga ekɛɛ no wɔba. Wɔkɛ nyɛna amɛ. Nii Ga eto fɛfɛo. Mi, Ga Maŋtsɛ Afie ni ji enyɔ nɔ. Kɛ mibi Nii Amugi, Kɔɔku, Nii Okujaa, Nyɛ Abla, aha mi nɛkɛ hegbɛ nɛɛ, ni mikɛtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, ni wɔkɛto amɛ. Ŋmɛnɛ kɛ obaje Nii Ga jɛi ni ji Abiasuma jɛi, eyɛ fɛo naakpa. Niyenii yɛ fɛo. Mɔ fɛɛ mɔ le bɔ ni niyenii yɔɔ fɛo. Nii Ga ba kɛ ekomefeemɔ kɛ Ga nɔyaa kɛ Ga suɔmɔ. Ni ekɛbua weku fɛɛ weku ni egbɛ naa. Ŋmɛnɛ ebua weku fɛɛ ni egbɛ naa. Miisumɔ makpa Ga Tɛtɛ kɛ Tɛtɛ fai. Makpa Ga Dede kɛ Kɔkɔ fai. Bɔ ni Nii Ga ni ji Abiasuma enyɛ ebua weku naa ni efee lɛ ekome nɛɛ, shia krokomɛi ni eshwɛ, ni hiŋtiŋ hiŋtiŋ yɔɔ jɛmɛ, amɛkwɛ nɔ ni wɔtsɛ efee nɛɛ nɔ. koni amɛnyɛ amɛkɛfee amɛweku nakai. Ni weku lɛ fɛɛ anyɛ abua. Bɔ ni afee kɛ atsi Gamɛi ata, ni ana akɛ Gamɛi wɔyɛ. Wɔtsɛ set example ko efee okadi nɔ ko kɛtsɔɔ wɔ Gamɛi. Akɛ ebua weku naa. Weku ni ogbɛ, ŋmɛnɛ wɔtsɛ nyɛ ebua nakai weku lɛ naa. Efee nɔ ko kɛtsɔɔ Gamɛi. Wɔ miikpa fai, wɔ fɛɛ wɔkwɛ wɔtsɛ nɔ ni efee lɛ nɔ. Koni shia fɛɛ shia ni nti ko yɔɔ jɛmɛ, lɛ hu ekwɛ nɔ ni wɔtsɛ fee lɛ nɔ. Koni lɛ hu efee eko. Bɔ ni afee ni wɔ afi lɛ ni wɔbaaye lɛ, ni efee afi srɔto kwraa ni ayeko eko dã. Mile akɛ nɔ ni wɔtsɛ nɛɛ fee nɛɛ, afi nɛɛ yeli lɛ, ebaaŋɔɔ, ni ebaafee fɛfɛo, ni abaatsi Gamɛi agbɛi ta. Efee he ni Gamɛi laaje yɛ. Kɛtsɔ nɔ ni wɔtsɛ nɛɛ fee nɔ, mile akɛ Gamɛi baaba amɛblema kpakpa Ga. Ni akɔ blema Ayawaso Ga mama ni wɔbu, koni ana akɛ Gamɛi wɔyɛ. Gamɛi gbɛi miigbo, shi ŋmɛnɛ Nii Ga ewo Ga nɔ, ema shi. Wɔmiikpa Ga Tɛtɛ kɛ Tɛtɛ fai, miikpa Dede kɔkɔɔkɔ fai. Koni nɔ ni wɔtsɛ fee nɛɛ, nɔkwɛmɔ ni wɔtsɛ fee nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ afee nɛkɛ nɔkwɛmɔ nii. Koni efee ni etɔ faŋŋ. Ni afolo, ni akɛtsa bɔ ni afee ni wɔ afi yeli lɛ, ni eŋɔɔ. Nyɛnu akwɛ nyɛ ni akɛtsake. Kɛ mɔ yɛ subaŋ ko mli lɛ, ni otsake akatsake ogbɛi. Kɛ ofeɔ nɔ ko hu ekpa. Nibii ni ole ni ofeɔ ni ehiii fɛɛ ekpa, nyɛ akatsake nyɛ fɛɛ, atsake nyɛgbɛi. Ni Nyɔŋmɔ afɔ nyɛ muu ekoŋŋ. Ni tsakemɔ ba kɛ afɔ mi hee pɛ, mitsɔ bɔɔ nɔ hee. Atale mumɔ ni wɛ ŋje ŋtsɛ fɔ ŋwo atale ehee. Ona, a robe of transition. Owo atale ni kɛ tsakemɔ miiba, kɛjɛ he ko kɛya he kroko. Nyɔŋmɔ ajɔɔ wɔ fɛɛ, tswa ni omanye abla wɔ. Other traditional leaders present at the function spoke to the Omanye Aba team. Nɔ ni yɔɔ mli ji, Nii Teiko Tsuru II, lɛ wɔ fɛɛ wɔbɔɔ naa wɔyɔɔ biɛ. Lɛ etɔ ewo Ga ema shi, ni etswa Ga ema shi. Wɔ diɛŋtsɛ wɔyɛ hemɔkɛyeli akɛ ebaanyɛ etswa Ga ema shi. Mi ni yɔɔ nɛɛ, atsɛɔ mi Mohammed Kojo Etru. Atsɛɔ mimami Grace Ode Yate. Ejɛ Amugiwe. Wɔ mimami nɔ mikɛta shi yɛ biɛ ni yɔɔ. Wɔ awo mi Amugiwe Atofotsɛ. Ni mɔ ni wo mi ji Nii Teiko Tsuru. Lɛ ji mɔ ni wo mi kɛ ejaase lɛ. Wɔ nɔ ni yɔɔ mli ji Gamɛi, wɔfɛɛ ekome. Nɔ ni yɔɔ mli yɛ Ga ji, nti ni yɔɔ mli. Mɛnɛ yoo bi ni, mɛnɛ yoo bi ni, mɛnɛ yoo fɔ, jeee nuu fɔ. Yoo le mɔ ni taflatsɛ ewo lɛ hɔ, shi nuu leee enaa kɛ hɔ jɛ. Wɔ yoo lɛ, lɛ ji gbɔmɔ. Yoo ji mɔ ni lɔfra nɔ baakura amɛ. Mɛni nitsumɔ ni wɔtsuɔ nɛɛ, awo King Tackie Teiko Tsuru II yɛ Teiko Tsuru We. Ni wɔlumɔ ni wɔyiɔ, King Tackie Tayua, eshwɛi kɛ ebii kɛ enabii alumɔ wɔyiɔ. Hewɔ wɔmiikpa Gamɛi fɛɛ fai, mɔ fɛɛ mɔ ni ojɛ Teiko Tsuru We, ni ojɛ King Tackie Tayua We, ni ojɛ pia mli fɛɛ kɛ fɛɛ, wɔ fɛɛ gbɔmɛi komɛi too ji wɔ. Kɛ Gamɛi fɛɛ ahɛle shi, koni wɔfee ekome, koni wɔkɛbua, wɔkɛwa King Tackie Teiko Tsuru We, koni akɛbua Ga, akɛbua Ghana, koni kunimyeli afee Ga maŋ nɔ. The Adowa dance, which is a special dance performed for the Ga Mantse Black Stool, was present. People danced to the tune of the Adowa, which is a traditional dance of the Ga Mantse Black Stool, to the admiration of all. Boni oo, boni oo, boni oo, Abiaso, Akpetishi, Afadi, Amoayao. Maŋtsɛ Tackie bɛlɛ ni, atu amɛ awo King Tackie Teiko Tsuru, ni ekɛ amɛ atsu nii, ni ekɛ amɛ atswa nii, ni Ga akɔ eyi kpakpa. Koni afee lɛ pɛŋ so aha, ni abula, ni ablade abii. Nyɛyiwaladɔŋŋ, omanye aba, jɛ kɔ Ga yi, kɔ nshima ni kɔ Ga yi, wɔdɔŋ mi eko, otsɛ wɔ, otsɛ wɔ, kɛ oyɛ wɔsane ko, oyɛ Ga sane naa jiemɔ, obaatsi wɔbɛŋkɛ bo ni ojie Ga sane naa, kɛji oyɛ Ga blema sane ko ba, obaatsi wɔbɛŋkɛ bo ni oba Ga blema sane. Agbɛnɛ hu oyɛ Ga nɔ ko jɛ, obaatsi wɔbɛŋkɛ bo ni okɛɛ Ga. Kɛ otaoɔ hu, kɛ otsɛ wɔ, odamɔ. Migbɛi ji Nii Tetteh Abu, mikɛ nyɛmi nuu Nii Tetteh Tetteh Tsuru, nyɛkɛ shia kpamɔ. Nyɛyaa wɔ, tswa, omanye aba.